Those of Kashmir here on the small meet. It's just small loss, the small cage or Visit to Srinagar as a president, but it's not my first visit as a small member or even as an Indian. It's my 10th visit. So this is the 11th one. So, but it's my first one as a president. We came to look at all the facilities to host the Asia Congress, and we tried our best. We secured it also. We won it. Unfortunately, COVID situation was there, and we could not do the Congress in 2020, and we wanted to do it in 2021 this year. But unfortunately, as you know, the world, flights, the international flights are still not allowed into India. This is the biggest difference between SCOL and between TAI or TAFE or ETA. Education, if that is a principal or a lecturer teaching hospitality, you can even make a company that is supplying kitchen equipment to restaurants or hotels. If a company is making air conditioning units that are specifically meant for hospitality industry, that company person also you can make as a member. There are 42 categories. Even a regional passport officer you can make as a member. You can even make some spas, but there are categories for spas. We have decided the first 20 members that whosoever we take as member, we sit together and we see whether he is capable of being our member or not. Can we do that? Like I said, I respect all of you. I know that you did this because nobody told you not to. You did not realize, as at the guidance was not given, but we should not do it. It is the wrong procedure. You cannot do it, because if you continue to do it, it is an illegal thing against our statutes. This is what was told to us. I think Nasir Saab is here, Ibrahim Saab is here, even Adar Saab, that the first founding 20 members will decide the new member which we have to take. And that's the procedure we have been carrying till date. Because that will be honest. Because I think you should know it. A lot of people think like, once we get a membership of SCOL, you are going to get a lot of business. It's just a friendship club, we can do also business. Like they are expecting a lot of things from SCOL, that's what they have in mind. That this is an international type of club, and it will be we'll have a lot of benefits from it. But in that case, we'll be getting a lot of members who are not trying to be members because they want to be part of SCOL. They are just trying to be members because of some greed. They think something will come out from it. So I think Ibrahim Saab was there, Nasir Saab was there. So we have decided that founding members, because otherwise we'll get members, suppose even our board, they may take some members. But if the members are not up to the standards. थोड़ा सा टाइम निकाल के यहाँ हमारे बीच में आगे सर थोड़ा सा मैं आपको ब्रीफ करूँगा SCOL इंटरनेशनल इज एन बॉडी ऑफ टूरिज्म प्लेयर ऑफ डिफरेंट थिंग्स. तो इसमें हेडक्वार्टर हमारा जो है वो स्पेन में है. We have around more than 15,000 members globally. We have around 278 clubs all over the world. And in India we have around 20 clubs, 25 clubs in India itself. Mr. Kalwas is the national president of entire India. And Delhi club is the biggest club of the world with maximum members 285 members so far. तो ये जो हमारा क्लब है श्रीनगर का, ये this was founded in 2018 with the to promote hardness and affection, love, business and all together, and to promote the destination as well.
Unfortunately, we missed one thing, that is we were supposed to have Skull Asia Convention in Kashmir, which was supposed to be held in 2020, but unfortunately because of COVID it was postponed to 2021, and again it was postponed, rather cancelled, because international participants could not make it to India because of flight closures and all those things. So that's the reason that has been now deferred, and we may actually bid again for the Skull Asia Congress for next year. So not taking much of your time, I would like you to speak few words, and then you can probably move for the next one. Thank you, Nasir Saab. Mr. Was, National President, Skull, Shah Saab, Ibrahim Saab, esteemed members of Skull. I take this opportunity to express my gratitude for having me invited for this session. I am quite confident that the credentials which have been explained just now about the organization, so far as its international base is concerned, I am sure that in the coming days, this kind of platform will be very, very useful so far as the international tourism of Kashmir, Jammu and Kashmir is concerned, and the way and the professionalism which our private sector players have in the whole tourism business, and the kind of exposure they will get by virtue of this platform will definitely help us to promote tourism at national level as well as at the international level. I would express my thanks to the national president also for having made it possible to come here for this session. My only request would be that the tourism department has ventured into an initiative promoting offbeat destinations which are already there but have not been so far as publicized internationally. I had an occasion to interact in one or two conferences, international conferences, and I have seen the kind of queries and the kind of eagerness to know about offbeat destinations. I am sure that after pandemic, first and second wave, people are always now preferring offbeat destinations rather than preferring the destinations that are already overcrowded, congested, like Gulmarg, Pahalgam, Sonmarg, Gulmarg. And in the coming days, the department has also devised a plan where we will be talking much about these destinations. And I am sure that the tourism department and our tourism players in Kashmir jointly will try our best to promote and to give a proper platform to the tour travel operators and other players in India as well as the international players to come and give due publicity and sell these destinations so that our tourists they get a new experience like we have seen in Greece. Our people have gone there and they have seen how a big buzz it has created, not only in India but rather internationally also. People have become now curious to visit this Greece. Similar is the case with Bangas. Bangas has recently been also a very hot place now so far as people want to go there. So we have a number of places. So maybe Tatpatri, Tosmadan, we have Simpan Top, we have now Chatpal, we have similarly other so many places which can be almost sold throughout the world in terms of getting more tourists here. I once again express my gratitude for having me invited here and share my views with you. Thank you very much. Acts of gratitude for joining us. Now this doesn't mean that anybody who's just 1 year in business or 2 years you should not do. Right? Generally we look in Bombay Club also, we wait to see that is the travel agent or tour operator. हमारे मेहमान जी का इस कॉल मोस्ट वेलकम श्रीनगर। हमारे इब्राहिम साहब, नासिर साहब, फिरोज साहब और हमारे पूरी स्टेट से वाबस्ता मेरे दोस्त, अस्सलाम वालेकुम। मिस्टर कल मुझे शाम को मिले दिल्ली में,
वहाँ एक फंक्शन थी, टूरिज्म की थी एक और कल सुबह नाज साहब ने मुझे कहा था कि हम मिल रहे हैं फिरोज साहब के पास, तो मैंने कहा मैं भरपूर कोशिश करूँगा आने के लिए। कि शायद फ्लाइट मॉर्निंग में थी, मुझे 11 बजे थी फ्लाइट। दरअसल कल भी मैं जो इंटरेक्ट कर रहा था, बदकिस्मती ऐसे हालात जो बन गए कोविड-19 के, और ऐसे हालात में हमेशा टूरिज्म इज द फर्स्ट कैजुअलिटी एंड लास्ट रिवाइवल। बिकॉज टूरिज्म इज ऑलवेज जो है ऐसे लॉ एंड ऑर्डर हो कुछ भी हो पहले ही जो है हिट होता है, और खासकर हमारे जो टूर ऑपरेटर हैं सबसे ज्यादा जो है उन्हीं को नुकसान होता है। उसका रीजन ये है कि मतलब वो यंग है, वैसे बूढ़े नहीं है, शायद उनकी दाढ़ी लंबी है, लेकिन ही इज एंथुसियास्टिक अबाउट टूरिज्म। वो बेसिकली ही इज अ वेरी स्पेशलाइज्ड पर्सन इन आउटबाउंड टूरिज्म। हाजिर हुआ में ज्यादा वो है, लेकिन स्टॉल का भी उनको बड़ा जबरदस्त शौक था और वो इसमें आ गए हैं। एंड देन देयर इज अ बडिंग पर्सनालिटीज हियर, मकसूद शमरू साहब एंड मिस्टर सुवेद भट्ट, दे थ्री हैव जस्ट जॉइंड। कैन यू स्टैंड अप सुवेद प्लीज? आप थोड़ा ये बोलिए, दिखाइए। साहब kindly present to Mr. Kaur on behalf of Star Council Hyderabad. Expert fund also. Congratulations. Thank you. कल इंटरनेशनल का जो एजेंट के चैप्टर है, आज उनकी यहाँ मीटिंग थी। मैं भी जो है इनका ऑनरेरी मेंबर हूँ इस एसोसिएशन का। ये जो है इंटरनेशनल एसोसिएशन है और यहाँ पर एजेंट के चैप्टर के इब्राहिम सिया साहब इसके प्रेसिडेंट हैं, और नासिर शाह साहब वो भी जो है नेशनल लेवल पर एशिया के जो है ट्रेजरर भी हैं। और काफ़ी ये जो है ये ऑर्गेनाइजेशन काफ़ी प्रमोशन ऑफ टूरिज़्म कर रहे हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड। इनके जो है 15,000 मेंबर्स हैं अक्रॉस द ग्लोब, और इज़ ह्यूज ऑर्गेनाइजेशन, और इनकी जो है मेहनतों से मुझे उम्मीद है कि जम्मू कश्मीर को काफ़ी जो है टूरिज़्म को बूस्ट मिलेगा। और यहाँ इनके आज जो नेशनल प्रेसिडेंट है मिस्टर काल, इनके जो है दिल में जो है कश्मीर के लिए काफ़ी मोहब्बत है, और हमेशा मुझे मिलते थे, हमेशा कश्मीर की बात करते थे। और आज वो आए थे यहाँ, और इन सब की ही कोशिश है कि जम्मू कश्मीर को जो पोटेंशियल है टूरिज़म उसको पूरी तरह से यूटिलाइज़ करें। जहाँ तक कोविड-19 का सवाल है, थ्रू आउट वर्ल्ड इसका जो है असर टूरिज़म पर रहा, बिकॉज़ ऐसे हालात में टूरिज़म इज़ द फर्स्ट कैजुअलिटी एंड टूरिज़म की लास्ट जो है रिवाइवल होती है। जब सब दुकानें खुलें फिर बाकी चीज़ें भी जो है ओपन हो जाती हैं, लेकिन टूरिज़म में काफ़ी टाइम लगता है। इसका रिवाइवल जो है बहुत देर से होता है। लिहाजा हमारे जो टूर ऑपरेटर इस इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं उनको भी काफ़ी धचका लगा, उनको भी काफ़ी नुकसान हो गया। अब हमें उम्मीद है कि जो है टूरिस्ट अब आने लगे हैं। कश्मीर जो है जो लोग फॉरेन जाते थे, यूरोप जाते थे, वो नहीं जा पाए, लिहाजा वो हमें खुशकिस्मती है कि उन्होंने कश्मीर की तरफ रुख किया। हमारे जो है काफ़ी टूरिस्ट जो है अच्छी तादाद अब यहाँ आए, विंटर में भी समर में भी, और हमें उम्मीद है कि आगे भी सिलसिला जारी रहेगा। और हमारी टूर ऑपरेटर इस इंडस्ट्री से वाबस्ता हैं, उनकी भी कोशिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा टूरिस्ट यहाँ आएँ ताकि लोगों को जो इस इंडस्ट्री से वाबस्ता है रोज़गार मिले। हम जो है टूर ऑपरेटर के पास भी काफ़ी मुलाजिम होते हैं, होटल इंडस्ट्री में भी काफ़ी मुलाजिम होते हैं, इसी तरह से हमारे शिकारा वाले, पौने वाले, हेल्पर्स जो है हैंडीक्राफ्ट्स वाले, सब इससे इस इंडस्ट्री से वाबस्ता है। मुझे उम्मीद है कि अल्लाह ताला की मेहरबानी से जो हालात आगे ठीक रहेंगे, अच्छे रहेंगे, और एक बिकॉज़
टूरिज़म इज़ ऑलवेज़, मैं ये कहूँगा टूरिज़म इज़ ए पीस एक्टिविटी, और इसमें जो है और जहाँ तक ये कोविड के हालात रहे, लोगों ने पसंद नहीं किया घर से बाहर निकलना, लेकिन अब शुरुआत हो गई हैं और हमें उम्मीद है कि जो गवर्नमेंट ने भी यहाँ काफ़ी स्टेप्स लिए, चाहे वो कोविड के दौरान और फिर जो है SOPs इन प्लेस हैं, और हमें टूरिस्टों को भी जो है ये दे शुड फॉलो द SOPs ताकि किसी को कोई जो है किसी को कोई तकलीफ़ न पहुँचे। ये हम सब की कोशिश होनी चाहिए, और मैं उम्मीद रखूँगा कि जो हमारे जम्मू कश्मीर से वाबस्ता टूरिज़म इंडस्ट्री से वाबस्ता लोग हैं, उनका जो हमारा ग्रेटेस्ट एसेट है दैट इज़ द हॉस्पिटलिटी ऑफ आवर पीपल, मेहमान नवाजी, वो बरकरार रखेंगे और वही हमारी स्ट्रेंथ है। और मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला से कि ये इंडस्ट्री फले और फूले और हमारे जो लोग हैं इस इंडस्ट्री से उनको अच्छी तरह जो है उनको रोज़गार मिले, यही हमारी दुआ है। So namaskar everyone, and it is great honor for me to come to Srinagar, to Jammu and Kashmir. ये जगह तो this place is extremely beautiful. I have fallen in love with it since I was 11 years old. Me and my parents, we used to come here on holidays, and I have actually swam in the Dal Lake as an 11-year-old boy. This was in the late 70s. So for me it is a very powerful position to come back to Kashmir, to come back to Srinagar. आज हम लोग एक सेलिब्रेशन किया है कि we will strive very hard to support Jammu and Kashmir for travel and tourism, to uplift our friends who are now suffering due to COVID. कोविड की वजह से हमारा पूरा बिजनेस across India has been affected, and of course यहाँ पे जम्मू और कश्मीर में भी इफेक्ट हो चुका है काफ़ी. So SCOL, our association in India and in Asia, will work very closely with the travel agent और जो tour operators हैं यहाँ पे श्रीनगर में to bring more packages in India ताकि we get more of our domestic tourism in the season, especially during Diwali, and of course we would also want to promote the skiing season later. We would like to promote Jammu and Kashmir during the winter skiing period, and of course next year summer season hopefully will be, inshallah, God willing, it will be a great boon for the state.